Halo semuanya, kembali lagi ke channel kami KNC Jatigamat Jakarta. Kali ini kami akan memberikan informasi tentang kesaksian sembuh dari penderita penyakit batuk. Penasaran kan? Simak videonya. Berikut ini adalah testimoni penderita penyakit batuk yang membaik atau sembuh setelah mengonsumsi herbal KNC Jatigamat. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya udah minum obat resep dokter, tetapi masih belum sembuh juga. Kebetulan saya lihat di YouTube ada KNC Jatigamat, lalu saya mencobanya. Alhamdulillah rasa pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum KNC Jatigamat. Saya dulu suka merokok, dan sekarang hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih KNC Jatigamat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebagai perantara kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Amin. Jika kamu mau mengobati penyakit batuk dengan herbal KNC Jatigamat, kamu bisa pesan lewat kami dengan cara klik link pemesanan di deskripsi atau hubungi WhatsApp kami ke nomor di bawah berikut: 0831 1715 4344. Berikut keuntungan jika Anda membeli online lewat kami. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita penyakit batuk setelah mengonsumsi perantara herbal KNC Jatigamat. Terima kasih.